pole olemas halba ilma, vaid kehv riietus. Kõige olulisem jooksja jaoks on siiski jooksu jalanõu. Tänapäeval saab spordipoest head nõu, kuid siiski mõned põhipunktid. Alati tuleb proovida mõlemat jalanõu ja teha ka mõned jooksusammud. Jalanõu peab ilusasti jalas püsima, kuid kandi tohi liikuda. Peab tunnetama, et jalanõu on just kui sokk ümber jala mugavalt. Kanna taha peab mahtuma kaks sõrme, siis on õige suurus. Mida paksem tald, seda parem põrutuskindlus, kuid kergema susiga on parem jooksutunnetus. Soovitan kasutada regulaarselt kahte jooksupaari, nii kestavad jalanõud ka kauem. Riietus osas on mitmed kihid. Kõik oleneb ilmast ja eks see riietumine tuleb kogemusega.